Sorboprothom Bhogoban Tothagoto Arahat Samma Sambuddhore mui bondona gorong. Sei poredi ibot bojje sroddheyo bhante dagi mor mada logei bondona. Ar ecche Nojor Chakmar itto hudumo tar proti sodgoti kamona gurinei, jidukkun nirban kamona gurinei kormo phol bicchej jeye dayok dayika. Ecche idu tubeyoni bekkune patturu turu. Te ecche mui ekkan hoda hobar jembe olode begottun agge je hiyongot je dhormo punyo guri dor tumi, hub appreciate gorana dorkar ibenore. Burma, Thailand-ot mostly tara hiyongot dhormo guri don. Necessary noi je bana goro bidire yo guri de poribo. Ei tradition-an aro jara jara intellectual agon, tara yo follow guri pariba. Iben bile bana hottonga pura or senne noi. Unnoto Buddhist dejot Tripitokore jara dhori ragedon, are are hese hese jibone dhormoanire gade rageyon, sei manuchchuno sidu dega jai mostly tara hiyongot dinei dhormo punyo guri don de. Ekkan hiyongot 100, 200, 500, 1000 bhante gorot dagine dagi boibo lagani. Agede manuj mon purebatte ei hiyongot jeinei jei ektal bhante sot sot bhikkhu sromon par gurinei guri ei dhoronor gurinei mori jeyegoi hittei dhormo punyo guri don. Senottei ei prothagan jodi saliyo thaide oi, muiyo ibenore appreciate gori. Hittei ama ei ikkunu ajkal poristitigan senei sei, hoito ei prothagan aro salu gorana dorkar. Amar Changmagunor ektang idi ektang, ektang idi ektang. Ekkan bojong hacche gire dile aro ekkan, aro ekkan bojong hacche gire aro ekkan lamba guri benga ora guri ekkan nigile bak goi. Ekkan ban bondo guri di aro hacche hana guri bak, ei babotte. Gome guri so, jodi impartially jodi observe gora jai, hi bojong hacchekkanir moddhe eto interest, ekkan bondo guri diye, diyen bondo guri diye, seran ei dhoronor guribar. Ago dinot boi sotro didak Changmagun. Nang done do bohu sotro nang don de dhormiyo program bhikkhu songho hon guribe. Ajol intention olode soktu hojong hara hona jaro iye mot gana, hotel dena, prani dawona, jekkara iye gorana. Osinto na. Boi sotro dena bojong no. Hintu se pijedi manuchunor intention olode Debali do ekbar guri ejena bojor bai. Boi sotro do jokke mone hoi sokke di pare. Hara hona de, hara hona soktu bojong. Gocche tenga lonei, ada tenga lonei, bidana tenga lonei, ei tenga. Senne gotte gotte dhormoganor emon ekkan bojong probab porette. Omuk jagat bile boi sotro oye hole. Honjodi hi loi ecchoi, bhante une dhormo hoda hi hoi duon? Buddho hi hoye, ei bisoy manye bichar gora hoi no olo. A boi sotro ji oi pai hudu kumi ecchoi lao. Dai tuli ba di omuk jagat bile boi sotro obo jande monda ei somoy to. Mane dhormo desona sunibe oide, dan guribe oide, dokkine guribe oide, nirbanor pottan Buddho hi hoye, bhante dagi hi bhangi dile, iben bichar no guriba. Hudukko tenga peye, hone hudukko arelo, hoyen dais oye, hottekkan dais oye, hoi tenga peye, hintu eba oye. Mizoram Bhikkhu Sangho ekkan bold decision loye. Boi sotro gora no obode ai. Buddho nange gora obode ai, ami no jebong bhikkhu. Karon hara hon, mot gan, jot duniyet bekkani goronde. Prani hotta hoite hijab karani naj gan ei se osringkhola jeni dhormo pare. Mizoram Bhikkhu Sangho decision loye ei dhoronor program attend no guribo, iyen no. Hoyekko manuj rag, boi sotro jogon bhante dagi bondo guri don. Ei dhoronor onek Bhikkhu Sangho criticize guri don. Jao, sobune obhisap dile do hono sela guru no moro. Jao bhai, pabitto manye, ei dhoronor phulwala manye rag ole hi obo? Sogunottun era obar mone hotte ai sela gurobo morok gole moribo na, ekka hi age tomar sela gurobo no moribo. Ei thik senne pabo ham bondo guri dibatte bhante dagi bold decision loyon, onek manye criticize gocchon, sok ranga muranga ei dhoronor. Harap oi no honne. Siyen bondo olo. Hi gorilak siyen bondo guri dinei di. Boi sotro ole do bhikkhu lage, sromon lage, ei lage, tara no ole no oi. Dodora guri ekkan hi festival nigilelak, indi bamot bej guri sole. Lunglei ar Mamit district indi hi Rongdong Show guri. Ekkore se Rongdong Show organize guri YCA mijel debak sot hintu aro. Murubbi mijel than aro ekkore nagodor nagodor se murubbi guno. Hi goronde? Mod hoide, sot hoide, doli hoide, hara hoide, sok dubo sok, prithibir odhormo hamani sot goronde. Ui boitok gora bondo guri dinei. Aro ekkan dojora guri ekko hana dogan nei, se dhoronor bhul bhal hamani guri guri. Bondo guri bure no ecche. Bandor ragai para hodo somoi. Thik senne ei dhoronor, ei dhormoganor belai. Ekko geti mori jeye, ekko manuj mori jeye, ekko dhormo mori jeye. Dhormo nidina mane hi? Dan dhormo guri dinedi sil palei palei, dhormogan practice gurinei guri mui je punyo hamelung, sodasar paleyong, sil paleyong, dan dokkine gocchong, bhikkhu sromonore, poran dulai jemgoi gorib manjore dan gocchong. Ei punyo gorbonore boson dori sakki gurinei guri, ei punyo phole ama getibo mongol ok, suk ok, kamona gorana de dhormo. Te aste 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 hi oi dhormoganot? Ago dinot do puroni ekkan kusongskar jonmene jonme onek puro guri dotture, puro haji dak ecche tara oye bujije puro oide moj gabi dena, sagol gabi dena, guru gabi dena, ei sei goron. Dhire dhire dhormogan aro ekka improve oye ama idu, oneke senne bondo gocchon, jemon ecche iyot. Dhormogan jokke buji buji etton manye, o, Buddho hotte birani hotte no hoccho, Buddho hotte mor no heyo, Buddho hotte hara no hoyo. Te sokke dinot ekkan protha elode, buk sicche hulo 700 maj, 500 maj dongde, duniyar sugurera no ole bile mukti no obo, oi hi hi jano, je puroni jotto. Bhikkhu songho une dhormo desona hoi dede, dede, dede. Manuchunor mitte dristittun sommok dristi ijukka jatti onebo. Sei sen udi thangotte moda onek manje idu haba hudu no goron na, prani hotta no goron. Buddho hotte prani hotta hoile norogot jan manuchun, opayot jan, toledi puri payon. Aro mui prani hotta gonne guri puro sugor habi habai mot nigile dilai. Doli dan gari di gari garai, mo baba mongol okkun, mo baba mongol okkun. Mui prani hotta gocchong, mui mot hiyong, mole mui sari upai gurim guri, aro mui babare mongol kamona guri dilung mui. Aro pabitto manuj sil longo noi, prani hotta guri. Ei sen hotte hotte manye bujjon, o. Dhormo manye do mongol kamona guri na, sil sodachar pale na. Oneke bujjon ebar, jemon iben ekkan example, ei poredi, ei age onekbar dega jai, hada siye no goron manye, dhormoan buji etton, bari bar turu. Siyen udi thangotte no thangotte aro ekkan hi somossa oye ikkunu, dhormo hiye ja ikkunu munijjor. Intention an do elode omugotte pholona bappo mojje, pholona jibo mojje, pholona pobo mojje, pogoni mojje. Te sotgoti kamona gore para, dugottun mukti oi jai para, suk lab oi para, mongol kamona guri dena goi, dan dokkine, sil palene pale, punyo kormo guri dena goi. Sat din ene manjor majority jak emon pachjon puro manuj, sil lona hole, Ponchosil lona hole, bhante tun dhormo desona sunona hole ekkan diyen follow no guribar manuchun bole goro manuchun aro bej gorbe. Dogon ole bhante dagi jehetu ekku manjor bap mojje, ekku manjor bei mojje, ekku manjor jamei mojje, ji mojje, hodokkani dhormo desona onitto hoda santona bakko diye pore. Sigune hi guribak hoide ekdol oyonde elmasi dokke jaro emon jinis ani. Sigune hi guribak hoide hoibo hobak mane na isu turo din mane suni hoide pet pure de ekkore atta baji no paro. Hamot gele, indi undi gele, energy ejo ham, hi tenga, igun hoto kisu development-e tenga, hoja gele pet purai duita, tinta, serta bajei di paron lele je pet puri. Ekko manjor bap mojje, ekko manjor bei mojje, ekko manjor bon mojje. Ebar bade mono dugi alu bhante dagi Mongol Sutro hoide don, hoi ekkan santona ekko dhormo hoda hoide don. Sidinne dagi pet pure de sibe. Apade dagi hokkon dhormo desona hobak, hokke jebak koi, ibe dino sutro hoi ai thum koi di oi, tin mane ei dhoronor hon deba dori. Bhante unare theli theli tani debara goronde, hono force goronde, seba gotte uni. Sil no lobak uni, dan dhormo no guribak, dhormo hoda no sunibak, dagedittun pujebak hoide, hu hu gurinei sel puje para, ei dhoronor. Jadi hebatte, pet purette, noi tai no pare, dhormo de. Aro se pore sere sere hi goron ikkunu, oi sigon sigon sijuli loi, mot bodol loi jande ikkunu. Mane sot bhabona gotte, moitri bhabona gotte, mane mongol kamona gotte, hai no guribakke sigun. Sutro bo sej oye, bego raste sadhu sadhu bo gocche, mane jali jalai bande nahi sandal bine gocchon jebak goi. Atte guri eja dori bak sei manuj na sai sare de bara bak ju kono bai kono de ju. E dhoronor bidire bidire ule to iye, lion-o bodol, tiger-o bodol, hi hi bile 250 ml bodol loi mod boreye, mod boreye, igun ektal nigillon de, igun onek iye dega jai. Indi era magibak bile, indi haji hebak, indi era magibak haji hebak. Borong igune dhormo punyo hamot igune bisringhola goron doi de. Munussore dhormo poribesh jonore odhormo norogo poribesh banei don doi de. E dhoronor manuj bad dile punyo no obo be. Siloban manuj bad dile sil lole oi sigun na jadi punyo obo. Igune do dhormo poribesh jonore aro hajor guri dedon doi de. Se tera bidire mod hebak, magibak, ese guribak, ei dhoronor onek manuj agon. Ikkunu baba mojje, mo jibo mojje, mo jameibo mojje. Er bade nijor apon manuj, ghoro manuj mojje, mono duge poran jar bejara maya jalot bondi. Se sere sere aro sidi 200 keji suguri raloi obo ne no obo, 500 keji suguri raloi obo ne no obo, 500 panmotte suguri loi obo ne no obo. Aro ek babotte hi agon bili, ek babotte gun dhormo habanar poredi, hanar poredi. To dadi degong, degong oi song jodi habe no parocche oi. Jebak bili ibe uddor no obo goi. Proman agede ei dhoronor. Ibe uddor no obo goi hon bili gome mor hana no oide. Hi dhoronor mentality, hi dhoronor hajor, hi dhoronor poribesh. Manuj do bana bana sok agon, mo agon, iye ole na. Iyen do peredo asoron. Munussoro body, munussoro form, munussoro structure loi peredor sinde bhabona de. Oh, holona bappo, doro do oi noi. Holona jibo, je batto noi, mor gome ar era nai noi. Arat babotte agonde bile ta ji gade gade habe bacche mo diye de jong. Silumo bodam hulle uri jebak bile dam bine bine ba pet bacche utte. Direct jabode hon bile biyak kore sorbot bazar unei hon bile ecche sacche hintu thik oi. Ini do peredo asoron, ini gom manye, humanity agede manuj, moitri agede manye ini gore na. Homa dokke de, el masi dokke igun peng, jinissan dhormo guri ecche side guri don de. Ei jinissan adame adame munussoro intellectual manjor ghore ghore awareness gorana iye age, iben aro hini humebo. Hoito sei bisringkholattun bajibatte iben ekkan upai. Hiyongot dhormo punyo guri di nagi. Honna ebo mor bodol loi ei sadotte hiyongo bidire. Tomare ei dhoronor dega jai de, nije dayok dayika odo somoi. Doganale sadhu poribar ai jogon bhante dai jebak, potto ani jebak. Sokke te hure bakkoi de uju guri dulle hure jong. Nahi bhikkhu dhormo jadon ekka pot di thang bile ekkena hakkon bile olor ekkan senne no. Dhormo desona hode hode hanjaba hure dun hi sekkaran duri. Ei dhoronor siyal pujai gora goron doi de. O, ekkan bondo guri dile, aro diyen uder, diyen bondo guri dile, seran uder. Hi dhoronor manuj ami? Agottun onek sikkito oye, BA pass oye, MA pass oye, PhD oyon, doctor odon, AC oye. Bojong hamor tirossani, ekkan bondo guri dile diyen, diyen bondo guri dile seran uder, te ini hi no home? Senotte jara jara dharmik bhabi paronde manuj, ini bhabana dorkar. Senotte ecche je nojor Chakmatte, tar itto udummo une, tar iye une, bap ma une, idu ene ekdom dol poribesh, Bhogoban Buddho murti, sroddha ede, Buddho murti bo dege. Hub dol, appreciate gorana dorkar. Onek manuj iben aro follow guri pare. Ek olode motte ye bisringkhola. Prani hotta sugor habi dena punyo noi. Mod bak guri dena punyo noi. Buk jicche poran bolar gottona, ekjonor poran bolar gottona habi dendi, ekjone sorgot jebogoi, Buddho dhormo noi de iyen. Intellectual manuchchune bujona dorkar ini. Senotte ecche je program an goccho tumi ne, mui begottun bej iben oye huji, jara jara intellectual follow goro iye goro. Oi hajor poribesh-anire ei dhoronor guribatte. Te ditiyoto olode, ecche je jidukko manuj eccho, nojor Chakmar bap ma hoide, jidukko dhormo bhoi manuj, amattun bujo poribo de olode hi dhoronor guri ekko manujotte amar mori jeye gedi mori gele hi dhoronor guri dhormo punyo guri de, hingiri pani dalibong ami punyo gani share guribo. Ekko munissoror joto santo sitto, Joto niribili sitto, totoi moitri bhabona dol guri guri pare. Pani dalana mane dan dokkine guri de se punyogani de moitri loi, mane sugor kamona gorana. Senotte Bhogoban Buddho hi hon? Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā na saññā paridevanā, na taṃ petānamatthaya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Mane, priyo biyog do haje dukko. Mo pobo mojje, mo jibo mojje, mo baba mojje, mo mama mojje. Sibe mone hole MBBS potte potte morok je pu. Mone hole mo pobo jum goriye manje po. Bap mar meye do, bap maro meye na po. MBBS gorette jede ektal meye olo, bejara jum gori hatte jede sibe ere bile bap magunor hom meye age no. Bap mar meye loye osim ononto. Puo mojje sitto oi jai, jaro ye, puo mojje mane mono duk. Baba mojje. Sibe minister baba ok mone hole jum guri niye baba ok mone hole. Sibe mone hole Indira Gandhi mama ok. Sibe mone hole ei dhoronor manyo gorot ham guri guri amare palatte se dhoronor ma ok mone hole. Mar proti hojpana do hojpana yo hojpana mono duk bekkun thai. Hintu amattun tobuyo bujo puribo de. Ei songsarot gai mo pobo no more, mo jibo no more, o onitto. Senotte je hono ekko gedi mori gele jara dharmik manuj jokke dan dhormo guri dinei, punyo kormo guri dinei, tara hi gorana dorkar Buddho hotte? Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā na saññā paridevanā. O hana hudi gurinei guri, hijekkara hudi gurinei hobal bacche bacche pani dali no de, go sen gurinei sattoman suitable noi. Monanore santona dinei, monanore doromoro gurinei, monanore onitto dukko onattaganore bujinei buji monanore pajoron dinei di. Kormo ar kormo pholor proti odi ekdom mane doromoro bicchej. Ei dhoronor gurinei guri sil somadhi jiddur pare palenei dan dhormo gurinei. Haron hana hudi hijekkara ari. Buddho ide di babotte manjore dhormo desona no dede. Ek babotte manuj mono duge jara hoye ekkore beyond the limit, limit-o bara jeyondoi mono duge. Aro ek babotte manuj sroddhai pagolong nadolong oi. Oti sroddhai manuj pagolong nadolong onde. Ekkore hi gotte hi guribe, hon hon hi gotte hi guribe, o bhante iben, mane je hono ekkan bhante se manuchchore ojaro, don ole hoda hano tun noi, obo bhante, oi bhante, i dhoronor. Gome buji no parede gune monan jagruk thai de siyen noi. Sroddha ole yo ekkan sthiti age, tar stable sroddha. Otirikto sroddhai plambe porele herong herong on manuj. Otirikto mono duge beya oye herong herong on manuj. Igunore Buddho dhormo desona no de. Golocchot docche siye bujon nimo guri girgirele pani baj no de bosor. Se bolo. Ei thik siyani. Senotte je manuchchune mori jeye geditte dhormo punyo guri dibe, monanore ekko certain level song santo niribili sroddhai Buddho dhormo songhor proti devoted ei dhoronor ona dorkar age. Te hingirine adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussarā. O ibe mo pu elo, ibe mo bei elo, ibe mo bap elo, ibe ma elo, tarar gom sot gunoni idot tuline tuli, o seni iye gurinei guri, moitri dinei di, o iyo halotte ittur bacche. 10 bojor bajok, 20 bojor bajok, 50 bojor bajok, ekko manye 80 bojor bajok. Ejette jinghani do dirgho ayu, lamba jinghani pokki jonme jonme jabot nirban no pai. Nirogi, jidu jai jidu uccho mano gom oni oi jonmokkoi. Ei dhoronor tar proti sot bhabona ragenei rage punyo kormo guri thedena hotte. Ultimately bekkani onitto sroddhaban upasok upasika. Ei je Phagun majje iyet abar Phagun majje poranot je nahi pada jhori porette tumi nijei soyong dego. Ei munuchchoro jinghani ei dhoronor guri jhori pore. Mo jinghani eno indi jhori poribo, baba jinghani eno indi jhori poribo, mama jinghani eno indi jhori poribo, pobo, pudobo, nadinno jinghani eno ei dhoronor guri jhori poribo. Nitto bolte hissu nei. Hoyekdin agedi Magi Purnima jeyede amar. Magi Purnimat Buddho hi hotte? Ei Anando, sabbe sankhara anicca, sabbe sankhara dukkha, sabbe dhamma anattati, hotte Magi Purnimat Buddho hotte. Magi Purnima bo, sei pobitro purnima bo, Sabal Sottot jeinei je Bhogoban Samma Sambuddho Anandore hotte, "O prithibit je hono ekkan jinis utponno oi, manuj ok, gaj ok, baj ok, lo hotta ok, je hono ekkan jinis utponno ole, sabbe sankhara anicca, o bek jinissani dhongso oi jaiyo. Dukkho, ei dhongso oi jai de onittogan do jodi otiritto asokti, otiritto ogyan, otiritto maya gurinei de dukkho, sen do onatta, iben hono atta nei." 12 bojojje gurobo, te iyore para. 8 bojojje, 4 bojojje gurobo. Je se gurobo 12 bojor oye ek dokke, 20 bojor oye ek dokke, 50 bojor oye ek dokke, 80 bojor oye guro banney hije Bhogoban. Perfume mari mari gurinei, sabbe sankhara dukkha. Je hono ekkan jinis utponno oi, dukkho yo dukkho, anatta, atta nei, iben hoi jai oi. Iben hono diman dabi. Ei je gari, bari, dhon, dolot, rajnitik power, man, morjada, iben itto sohodummo, yada punyakkayo hoti sabbametang vinassati, hotte onitto nosto oi. Punyo phol pura gele nosto oi. Yada punyakkayo hoti. Sanatte mor bile gari bari pacchen age, ekkore bile dukko bank balance building tin tala utte utte de. Ohongkar honodin guribatte nei, dharmik manye ohongkar guri no pare. Mor bile ei, mor bile ei sikke are. BA pass gocche si ai, doctor oyocche, head of the department oyocche ai. Mori jebe oi na je. Aro ekbar mori gele aro ekbar jonmo lego. Jonmo yo oyocche se head of the department an hune hune jar na. Nahi je MA pass or knowledge an jatte. Aro A for apple, B for book gotte gotte mu sulebo. Ei onitto, ek jonomotte, hoi ek dinotte, somoy hadebatte ei jinissani. Geni manye ini loi ohongkar no gore. Punyo hoi oleyo, yada punyakkayo hoti. Punyo hoi oleyo, sabbametang vinassati. Bek juro juro hoi jai oi, dhongso oi jai manuchchor. Hulona ekkore poisa pai gore gitti, eto dol mane sommane elo, onek somoy dega jai de, juru, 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 juru tole gocche hono manye ringi no janar, gori gori jeredi ham guri hobor ei dhoronor manuj dega jai. Eto rode bole dol elo, handsome elo, beautiful lady, o dol. Dol na hi ekkan osuk oye, mon benga oye, hi ekkan osuk oye, theng paralyze oye. Hi ekkan stroke oye, Bhogoban bichanattun udi puri no pare ra. Aganayo sot, mudunayo sot. Dinnobo por ole hokke ret obo se sidi loi thana. Pocche guri. Rettobo jokkon andar obo, hokke por obo, hokke por obo guri din goni goni thana. Ei somoyanore ekka imagine goro. Onitto. Senotte ei sagori, ei tenga, ei man morjoda, ei mor portfolio, building, bank balance, man sonman morjoda. Ohongkar guri no pare, ini loi umor hono. Ei garigan, ei barigan, ei sintu ohongkar goronde manuj. Je mori ja poribo, ditiyobar aro jonmo obo, ei hissu nei bana bana langa langa jonmo obo, oi de ekko manuj. Ei yada punyakkayo hoti. Mor ago jonomot senotte Mongol Sutro hi hotte? Pubbe sakkata punyata. Pubbe mane agedi, previously. Ago dinot punyo kormo je jiddur gocche, te se iye loi hoito ei tenga poije, gari bari, man sonman oleyo. Ago jonmot se dan dhormo gocchot kinette. Aro gora puribo de, tobor sil pala puribo de. Ago jonmot iyegan loi ikkunu dor hotte, se loi ohongkar guri no pare. Senotte Buddho hi hotte? Asare saramatino, sare ca asaradacchino, te sarang nadhigaccanti miccha sankappa gosara. Jenot sar nei, jen onitto, jen amono mono doge doge noi, jen sob somoi bodola jai ta doge doge. Ei osaranore jodi sar, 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 oi, nitto ei se pagol onei oi thele, maya jalot bajinei oi, bondi onei oi thele, iben doi crazy onei, otirikto asokti, otirikto ohongkar, otirikto lobh, otirikto mourami, ekgemi ei dhoronor jodi onei oi thele, osare sar, osaranore sar mone gurinei senne ohongkar guri thele, sare sa osara dekkino. Jen sil, jen somadhi, jen onitto lugi jabo, ibenore te no buji. Senore osar mone gore, interest nei. Pabo hamot siri ujei jebak, mile ebak punyo hamot pit bagoli heye pattung noi, mui sombhob noi, ei se bahana banei thebak negligence. Te sarang na adhigacchanti miccha sankappa gocara. O, ei dhoronor manuchun sara jonmo jonmantor dugor sokkor bo lamba obo. Miccha sankappa, wrong view tara, wrong thoughts je age, sankappa mane thoughts, miccha mane wrong. Ei dhoronor osaranore jara sar mone guribe, saranore osar mone guribe, dukko sokkoro tara todoi lamba obo, ei mokko morana, pobo morana, bappo molo, jibo, bodonge bile jibo, tinno boloi rani guri elogoi. Pudobo ekko anyonge, jara yo hottal bojjat, nitto hali pire lo, hokkang hokkang guri tai sor sori, siyen oi ekkan mono duk. Seni otte dogone ondole pudobo ekko anyong Bhogoban ene de pobo mori jeye. Pudobo gom ole na, dik doi ole na, te do, nadin serbo oyon aro pudobo jalloi. Pobo mocche yar bade mono duri poran sek pamabo. Bobo loge loge aro tinno nagorok do nadin gilak. Ei dhoronor duk noi je onek manjor songsarot jingani. O, songsarot jingani ups and down. Ei je pagono abar jori porette padanire ja jinis, iye ole onitto jago. Bodhisotto amolot Arindam, Arindam nange ekko Bodhisottor bondhu elode. Tokkosila Bissobidyaloyot bidde siksa bai gorodette te ekkan adammo pajarat jiredonde bidde siksa gai. Ei se jirede somoyot Delandi ekkan jagat agonde, ei dhoronor somoyot padagani jori pore, jori pore. Sei Arindam, o pogon pada jori porette ranga sikchik onei oi tar onitto jakkede. Ei je pogon padagan je ranga sikchik onei oi jori polo. Iben olode ekdige ekko digo pada elo, bole jar oi huji digo pada. Seni otte te buru or, buru or, buru or dego pogon padagan je ranga sikchik onei oi jori pocche. O, munichoro jingani ua, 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 ua gore jonmo oye, je nahi digo pada jonmo oye de. Ei bodola jar, bodola jar, bodola jar, pogon pada juri pore para ekdin puri pai oi. Hone hokke pore? Hobor nei seno, puttu. Ei onittotaganore bujona. Dhormopodot lagi jana. Ei onittotaganore bujine buji dhormottun chuto no jana go. Maya jalot bondi no ona jendoi osaranore sar mone gora jai. Saranore sil, somadhi, dan, dhormo, sil palanore osar mone gora jai. Te sarang na adhigacchanti. They cannot be progress on the path of Dhamma. Se dhoronor manuchun. Miccha sankappa gocara, wrong thoughts, wrong view agede tarar moddhe. Ei se dhoronor. Ei Buddho Magi Purnimar moddhe hotte je hono ekkan jinis utponno ole dhongso oi, utponno ole dhongso oi, o bekkani dhongso oi jai oi. Anando, ei hoite 3 mas pore Magi Purnima do, se poredi Phaguno Purnima, Sodo Purnima, Boisegi Purnima. Boisegi Purnima Buddho porinirban lab guribe. Ei hoite 90 dino pore, 3 majo pore, Boisegi Purnima mui porinirban lab guri, Buddho hotte, "Sabbe sankhara anicca." Buddho pujode te hoiyo jinis. "Sabbe sankhara anicca, sabbe sankhara dukkha, sabbe dhamma," je hono ekkan dhormo sristi onatta, sej oi jaibo. Ei Buddho sabar sotto moddhe Anandore hotte, "O pirithibit jedokkani dhongso, bek utponno oi dhongso oi jaibo, oi jaibo." Eben Samma Sambuddho dokke, Tothagoto dokke manuj. 10 paramire tin babotte gurinei 30 parami gurinei je manuccho Buddhotto oye, Buddhottun dangor hono jon nei. Yang kinci vittang idha va huraṃ va saggesu va yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Buddho loi song song, Buddho loi compare guri pare para song song. Ei dhoronor jinis ei planet-ot, beyond this planet, sorgot ba hi moddho bhubonot ei dhoronor hono ekkan valuable rotno hono ekko manuj nei. Na no samaṃ atthi tathāgatena, Tothagoto Sammok Sambuddho. Sei Tothagoto Sammok Sambuddho prithibit bego mulloban jinis. Sei Tothagoto Samma Sambuddho prithibit bego dangor manuj. Tothagoto oleyo mori jei payo, porinirban lab gora pore Buddho. Ei Anando, aro 3 mas pore mui Boisegi Purnima porinirban lab guri. Se dhoronor manuj, punyobonto, ei dhoronor prithibir biswo bikkhato bego dangor dhormo gurubo. Jokkene nahi mui porinirban lab gurim declare gocche, sei sobdobo monottun nigile nar loge loge Sara prithibi kompon oyede, dok dok gocchede nahi, jagara jeyede, bhumikompo oyede. Bhogoban Samma Sambuddho jonmo ole bhumikompo oi. Dharma chakra proborton golle bhumikompo oi. Porinirban lab guri mole bhumikompo oi. Tobe bhumikompo oleyo Nepalot oye para no obo. Manuj hoy hoti no on, se dhoronor bhumikompo loi. Prithibi sei Bhogoban Samma Sambuddhor banir baranore sojjo no oide. Onitto Buddho dokke manujo sit sit ki guri pele jebo. Haja sobora, hurum sobora, ekkore he ha gega ektal birat ghor giritti manjor, jen nahi ghoranor bego muladar bo muri gele oi, jen nahi jaguruk poron manuj, se dokke obuj mani pele jai para. O Samma Sambuddho dokke manuj, prithibiyan sarinei porinirban lab guribo. Bhumikompo oyede sokkene, ei dhoronor oide. Onitto, se hotte ei onittota dire ami amar bujo poribo. Se hotte amar hi gora poribo? Ami soyong dhormo podot solinei soli, jiddur pare manjore dhormo podot firi anibette chesta guri paribo de. Honna Bhogoban Buddhor true follower, Bhogoban Buddhor ajol upasok ba follow guriye honna follower? Jei manuccho soyong dhormoganore okkore okkore palon gore, aro dhormo podot ebatte manucchunore inspiration dede jiddur pare. O, sil, somadhi, progga palebatte manucchunore inspiration dede. Bhogoban Samma Sambuddho, ei je Gautam Buddhore ami bondona guri ikkunu, ek somoy ui Dipankar Buddho amolot jonmeyede Sumedh Tapos olode ta nang. Sei Sumedh Tapos sokkene jonmeye, ei Buddho bo sokkene Sumedh Tapos tar nang olode Dipankar Buddho somoyot. Sokke somoyot do orohot onei oi nirban lab guribar moto punyo parami olode Sumedh Taposottun. Hintu orohot ole orohotor bari sadharon ekkan tarar power. Samma Sambuddho ole o ekko orohotottun hajar hajar gune power bej, tarattun gyan bej, ekko Samma Sambuddhor shokti bej. O Sumedh Tapose hotte mui orohot onei oi iyo jinghani porinirban lab no gori. Buddho ong goi di, Buddho ong goi di, why? Dipankar Samma Sambuddho utponno onei lokkho koti puran bolare moitri bhabna guri der, dhormo hoda sigeder, gyanor chokku degeder, andarot agonde manuchunore poran degeder, serakkoi degeder, pottan olo jolo onei oi oloi agonde manuchunore duo pottan degeder, hada bonottun phulonan degeder. O Dipankar Samma Sambuddho utponno onei jero manuj dhormo padon. Thik senne muiyo iyo jinghani mui orohot onei oi nirban lab golle mor iyegan ses oi jebo goi, ibot bari limited knowledge. Orohotor gyan loi Samma Sambuddho hajar hajar gune partokko. O muiyo Dipankar Buddho dokke gurinei Samma Sambuddho ong goi di hitte? Jahate bejottun bej, bejottun bej puran bolare dhormo desona di parong para, gyanor alogan di parong para, andarottun porot ebar sei sokkubo dan guri parong para. Ekmatro sei intention-an loi Bhogoban Buddho songkolpo gorede sokke logot. Mor ekkan ekkan heyer nije, mor ekko ekko heyer rokto bindu, puran bola mongolotte sacrifice guri Buddhotto obatte, o Bhogoban. Ekkan ekkan heyer nije, ekko ekko heyer bindu roktor hudu, puran bola mongolotte dan guribo de. Te haron Buddho ode oi ektal parami puripunno gore. Hitte Buddho obo oye? Dhormo desona guri do. Dhormo no bolande manuchunore dhormo pottan sini do. Ogyanor podorottun gyanor porot ani do. Ei uddeccho loi. Senotte Bhogoban Buddho Samma Sambuddho onar poredi Boijeki Purnimat Buddhotto gyan lab gocche, aro di majo pore Ajari Purnimat Saranot sidu Isipattan Migalayot protthombar dhormo desona gore oide, Dhamma Chakra Proborton Sutro oide, dhormor chokro guri aro guri di docche de Buddho. Sei sutrobo nangan Tripitokot Dhamma Chakra Proborton Sutro nange record gora oye. Ei sei Dhamma Chakra Proborton Sutro protthombar Buddhoi utton hullede, dhormo desona nange mon hullede, dhormo desona gocchede. Ei eto lokkho koti jonom lonei loi parami purei, ekmatro ekkan uddeccho, Buddho onei oi dhormo desona guri, Buddho onei oi dhormo ajigedi, Buddho onei oi dhormo desona guri, ekkan matro target. Sei manuccho lokkho kotibar jonma punyo parami puribatte, Buddhotto obatte, Buddho onar poredi pottombar mono ajagan puro oye ekko Samma Sambuddhoi jokke pottombar dhormo desona gore. Sokkeyo prithibiyen nahi gaje baje phule boron oi jan de se bakkan ohingsar message. Sokke prithibi jagra jai, sokke ekkola bhumikompo oi. Puran bola hoi udi no, jeni bhumikompo oi. Ei dhoronor. Senotte Bhogoban Buddhor sole and only purpose olode Buddho onar pijedi mui manjunore dhormo dan guribe, odhormo podottun dhormo podot anibe, bojong podottun gom podot anibe, ei uddessogan loi. Senotte Bhogoban Buddhore truly honna sroddha gore, ajol Bhogoban Buddhor siccho honna, je manuccho nije dhormo achoron gore, aro dhormogan prochar obatte, dhormogan manjore sigebatte, jiddur pare hadoni gore, sojjo gore, chesta gore manucchunore hingiri dhormo podot ane. Ekko manujo jodi toma hamor darai, toma hodar darai, toma dan dokkinor darai, toma chestar darai bojong podottun gom podot firi ani paccho, odhormo podottun sodhormo podot firi ani paccho, mone guriba, o Buddhor mission-an mui fulfill guri dongotte ei dhormo. Karon Buddhor ekmatro purpose dhormo begottun manjore desona gotton, dhormo podot, hajor podot. Bap ma hoda no sunede pobore, bap ma hoda suno bajede, aiye punyo no odo. Mokke ai ghor gitti, po saba uggum nei, dej duniye man sonman uggum nei. Se manuchunore mottan ire di parile, aiye punyo no odo. Bap ma loi hocche bajai, lora lori gore, ei se manuchun no bajai. Mogorami oja loi ber bunye. Morot oleyo bap ma sroddha no gore, sor sori sroddha no gore. Mile oleyo bojjak, hottal sor sori seba no gore. Jahare hoye moyen o mogorami manuj, sibere hambor banei pacchoi, seba porayon gom banei pacchoi, aiye punyo no odo. Begottun bej siyen oi punyo de. Senotte Bhogoban Buddho hi hoide? Dhamma danang sabba danang jinati. O, odhormo podottun jodi ekko manje dhormo dan degei di paroj, dan guri paroj, bek prithibir dananittun ei danan oi uttom hotte Buddho. Senotte soyong nije dhormo palinei pale manjore hojoli gurinei, convince gurinei guri, ekko bhante dhurinei dhuri, manuj dhurinei dhuri, odhormo podottun ekko manujo jodi ani paro, tar mane Buddhor uddessogan fulfill guri dotte tumi. O, suk ar santi, suk ar santi. Helle ama group-ot ekkan message dong de mui ama Abhayadana Forest Monastery Buddho Sasana ekko WhatsApp group-ot. Ekko graduate man sonmani manuj ama idu sromon oye goi de. Sromon oye goi dhurinei mod no hai ar te, hara no hai ar, sanda undo no gore ar, bojong manuchchoi hul gola goronde sigun doi song no gore ar. Helle message del loi di, "O bhante, more ashirbad di, aro bej dhormo podot progress oi parong para, sroddhagan jage para." Toi do sromon oyongi dhurinei more ekko hana no on hon. Karon Byagga Bajja Sutrot hana hoide sigun. Mod heye, hara hoye, sanda goriye, bojong manuchcho song goriye, igun bile gom ghor giritti ekko ekko hana jurot gor jam de, sej jam de. More do ekko hana no on bhante, ashirbad guri kumo hoye dol nor. Ei punyo obo, se dol nor guri pai di, senotte. Ei dhormo podot je jingiri pare manuchchunore convince gurinei guri nitiban banana aiye punyo no odo. Tara moge boi hocche no banana ni kuno. Tenga poije borbad oyon. Jol ja uluk nei ar, discipline oye. Ei, iben olode punyo, begottun bej. Senotte soyong dhormo palon gurinei manjore convince gorana. Aro ekka agedi ekko call ecche de. Borora sorattun. Borora sora indi ekka jaga age. Tojongo toledi, tomma ekka toledi. Ei jagaganot bhanteyo nei, hiyongo nei, hissu nei. Te sei jaganit ei dhoronor onek hilo hili jaga age. Christianity hono hono lumondo sidu missionary komboi gorana goi, gospel gorana goi, New Year-ot sugora bebak gorana goi, ei sei dhoronor. Borora sora moddhe bile bana paj giri nahi so giri agonde Buddhist otte bek. Christian-ot convert oyon. Ami ekkan Bolero camper sara de, onege hobor pebak, Balidonga jai hobor pebak, hodo hobor pebak, ei dhoronor Bolero camper ekkan sara de. Se dhoronor jaganit jiddur pare manujo connect obatte. Te mui Borora sora loi contact gocchong, ami toma idu ek somoy ebong Buddho pujo dibongi, ei Julia Dobak pore ekka age hoyong. Buddho pujo dibongi, dhormo sobha dibong, bala mondo hobar dibongi. O, huji oyon de, o, Bhogoban huji oye, ei dhoronor protthom bar olode ama idu bhante ebak, dhormo sobha. O bhante, isu ejjede bana 500 giri honoro luk purana nami Buddhist baji agede olode. Be, aste aste, aste aste je goro. Ek hoda olode amar society-ttu 5-7 bojore, 10 bojore yo lungi no gorana goi hono ekkan jaga agede. Ditiyoto ole bojore tin polla, se polla, pach polla missionary hono no jana. Manujjor tendency bari jai oi, aste aste Christian oi jadon, sigun amar jat do, amar bhei do, sigun amar rokto sombondo do. O, ei dhoronor manuchun hingiri Buddho dhormot thide porte paro. Ei record gocchong mui se call-to juri aro pore sunongotte, huji oyonde. O, bhante, ebede, ebede, ebede gom obode. Ei dhoronor hono ekko ei muttun bhikkhu, mui gorong ba je hono ekko bhikkhuye, ei dhoronor missionary ham, dhormo ham gore loi, gari loi jebak 5 litar tel hini dibade, 10 litar tel hini dibade punyo obode. Sole bosta bile bhante jar bile gari hini dibade punyo obode guri manuj oidu. Haron ei dhoronor manuchun ekka sode. Ekko manuj jokke convert oi, ta loge loge mokko convert oi. Se poredi po paccho pebo, sibe yo te convert obo goi, nadin obak sulo obo, sigun convert obo. Hudukko manuj Buddho dhormottun chuto oi jebak goi. Ar sibe ekko family manuj bana gorib manuj sibe convert oide, siyen do negligence no oi ba. Ekko manuj ase hono lega pora no paron, ene convert oide. Monanot piriye hudo ekko manuj jodi convert oide. Karon se ekko manuj convert oye tattun mok ekko thebo. Puo thebak paccho adamo manuj aro. Nadin thebak 20 bo sibe. Tara generation to generation hudukko manuj Buddho dhormottun aro mone hoide bak ekka bhalo na. Visionary manuj lamba gurinei babo. Hubu jubu bile bana bana hiseb jei golle nirban jebonge senge noi. Lamba gurinei bobissottan Buddho sasonan babo. Senotte je hono ekko mui ba je hono ekko bhante ba bhikkhu songho dhormo torot jadon, dhormo ham guribekkoi ujei ebade hono gore para. Huo bole do din maine ujei ham gom noi. O bhante ejette barot hudu dhormo torot jebe. Tel de 10 litar hini hini mui sole bosta ni da. Ei dhoronor punyo obode. Ama hoda loi, ama iye loi jodi ekko manuj jodi Buddho dhormot firi ejette oi, punyo ani honna pebar, tumi pebar de. After all, tomar dan, dokkine, tenga, poije danor darai ami poran bajette. Sei manuj jokke dhormo missionary hamot jebo, aro support gorana dorkar age, punyogan, sei dhormo danor punyogan tumi pebar, ei dhoronor. Senotte bej ar lamba suru ami no hobonga, soyong dhormopalor ejo uje ejo, o aro ekkan hoda. Soromon obar agon de bili se dhoronor jaga. Hon hagottun mere aro jogajog gotton de hago. Hon jol pui hi hijeni gome nang no pangor. O bhante, ama idu ei je Buddho pujo dilegi huji obo, dhormo sobha dibe, hon hago jol pui ekka babi so tumi. Amar prithibir loge loge strategy bodola poribo, old strategy, old diplomacy loi ham no poribo, updated o poribo de. Prithibir onyo onyo dhormo gurugun, hi Christian hoi, hi Musulman hoi, hingiri anibong, ama idu hingiri convert guribong, ei craziness oi agon de. Se jagat ama igun aro omi omi jadon de, ojjunor age no pari jani. Tara ama idu ejodok bile ei sei siyen bajje di no paribong de, dayok dayika lok. Tara do gorib, gari bhara dibar tenga nei, bejara sidu hini no parodon. Tara ama idu ene ene dan dokkine guribak guri program mili guri. Ami de ekka ekko agede manuchchune tenga poije dhon dolot horoj gurinei guri ja guribode sidu. Suge duge hobor dora poribo je tarare bala mondo sikke dikke dhormo bisoy, munijjoro jinghani beguno bisoy bujei de poribo je. Punyo obo, bekkun intellectual iyot ecchode manuj. Gome gurinei pore pai hodagan. Tara ama idu ejodok mui bocche jem se somoyan nei ar. Prithibir dhormo gurune, missionary gune sol bugi bugi jadon de, mon muro udi udi. Ami se jagat bacche thebong no obo. Sette tomattun amattun bekkune ek loge ja poribo de. Old strategy, old technology loi no cholibo ar ham. Agor dinot gat bola mobile, pen, pen, pen guri, seni honna mone hoide ar ikkunu. Bekkunottun purane hoide hello guribo, yo hodu hode do hoda hodo. Updated oi jalo ei songsar bek. Amattuno dhamma procharor strategy, diplomacy bodola poribo. Se dhoronor gorib gorib jagattun bile soromon obak gini moi duk gorib. Mui honge hono rokom guri ei paide obo. Idu solo no lagibe, tengayo no lagibo, hissu no lagibo. Ei se somoyot Bodhgiriyo bhante sot bile gorib manuj soromon odon de. O, ek bosta sol nidong, tel 2 keji nidong, bile alu bile 5 keji nidong, punyo obo de. Karon gorib manuj, tarattun seni guribar tenga nei. Tara hudu hosto guri gaj nibattak tenga nei. Hono rokom benne bile sidolan hei no padon, nune muni je ekka ekka ese. Punyo obode ei dhoronor sahajjo. Ar hare goron manuchchune? Missionary gune hare target goron? Horo babure, boro babure target no guribak, sigune mo head of the department. Gorib manuchchune sikke nei, jum guri guri hadon, hilo hili, dhormo punyo hobor gome hobor no pan tara, Buddhor ekko jatok hobor no pan. Sigunore de missionary gune vulnerable gunore target goronde. Sate se dhoronor manuchchun soromo no bak ki? Punyo hamot etton, ba hi bhante dagi tara adamot jeinei je ekkan program guribekkoi. Ujeye bade ho ho guri jebade bhante homole dhormo programot jo, hobor no peleyo. Huji huji punyo obo siyen. Ei dhoronor icche nei, sochetona jaginei jagi je punyo hamani gora oi, Bhogoban Buddho inire hi hoyede? Osura haranu nidhi, hotte nidhi mane dhon sompotti. Suriye dagede bojong manye hari loi no parede punyo bile ini. Ei sini obode tomar hari loi no parede punyo. Osura haranu nidhi, anugamiko nidhi, hotte pune pune jaiye sompotti ini. Ei building, tenga poije, bank balance, garigan mili ekkore jimit jimit bilo hoto kisu man somman ei sei hijekkar ari ado jagan marodon. Ei sompotti ini pune pune no jebo. Sokkuno hadibo, mo boboi mo jiboi hobo boja bai nigiler gorom din, jadi nejabo, jadi nejabo, hi hini paribi ar tui, nahi mui hini pari. O sroddhaban dayok dayika, soyong dhormopale, dhormo procharotte Changma sthiti ja, tide portibatte dorkar agede, visionary obade, narrow minded, limited mind noi, lamba gurinei songsaran bhabona gani ekka sige. Songsaran banana ini monlai mondoloi pale no jana, monno bidire noi. Songsaran aro dangor, lamba guri bhabi. Jao, ecche Nodor Changma ecche, jedokkani dan dhormo gocchon, bhikkhu dhormo balukko gocchon. Aro jidukko manuj ecchon, bek dharmik manuj ecchon. Igun mok hebatte noi ejon. Igun hara hobatte noi ejon, jidukko manuj ecchon. Tomar proti sot bhabona, sot chetona jagritte ecchon de, sil lonei loi dan gurinei guri punyo kormo guribatte. Hub lucky mone guriba. Igun ekkan kormo, kormo phol bap-bei ma-bon, nodoro bap-ma-bonore loibo. Ei songsaran iyan ecche hubo molo, dogon ole helle baba molo, nole poccho ukko hibere bara nadin olo aro ajuridi. Poccho dogon ole aro ekkan osuk olo, aro dogon ole se poredi ekkan sagoli olo. Iben olode pocchoro jinghani. Ups and down. Senotte cittaṃ ya janakam phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati. Ei suk elo, duk elo, ei se elo, ini balance mind oi face guri jeyar moto dhamma progress o guribo de amar. Suk elo, huji oi, ekkore pelang beborong loi, duk elo, mono duge ekkore iyo obar mone oi. Ei dhoronor chittor reaction gorile chetona jogot puron jabo, suk santi, truly peace tara experience guri no paribe. Any situation, up and down. Padagani bile spring bar oye bile pada huder, ekkore dol pada. Sot o monan balance, padagani jori porer, sot o monan balance. Dhammagane ittu dong dungero oye amare. Senotte orohot onde manuchunor. Sigunore bile ado sagon mari mari welcome golle, joi joi golle, tarar jaro ada no udon, huji ekkore bugo dol, ami do seni oi na. Holona bhante bile ei sei ekkore ba omuge somuge gom ham gocche de sobai sobai ado sagon mari ekka phuliber mone hoi, mui gocchong de ai, ohongkar oye. Holona bojong, domona bojong, ei se ekka hoda dule, jene je dibelo mone oi, more bojong hocche tui ei se reaction gorana sobab pan. Hintu orohotor se gyan, phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati. Suk, duk, lab, olab, jos, ojos, ninde gorana, prosongsa gorana. Cittaṃ yassa na kampati, citta mane mon. Na kampati, kampon mane vibration ona, jagra jana. Cittaṃ yassa na kampati, unshakable mind. Se dhoronor uguribode amattun. Ejo dhamma pottanot, ejo, 40 bojor oye, hoibo bojor bajilo. 50 par oye, hoibo bojor baje ekku manuj. 60 bojor oye, hoibo bojor baje. Onitto, onitto, bekkani nokto ole. Bappo molo, jibo molo, bana ei jinghani noi. Amar oggenan, asoktigan, ohongkaran joto bej tebo, ei dukkoni totoi lamba mottun suffer gora poribo. Ejo sei onitto pagonor abar pada jori porelloi, sei pada jori porette hodo hukpak hukpak jori pore. Ei munijjoro jinghaniyo, pholona bobo mojje, pholona soribo mojje, omuk bisibo mojje, somuk dakkeranibo mojje. O, tahole homole badiya bande mojje eje, homole omuge mojje, tui mojje eje, ei mili ebo de. Pada jori pore para, onitto songsar. Ini loi besi crazy onei no tene. Bekkune dhormo palene bole sugi santi. Nojor Chakmar sugo mongolo aro ekkan dole goi. Dirgho ayu, stable mind, gom uccho guri jonmo goi sugoti lab goro. Ei kamona gurinei guri mo hodagan thum guri dun.